Tin Deic Douh 49. Yaakopv gorngv zinh hoz waac. Yaakopv heuc ninh nyei dorn mbuo daaih nzoih. Ninh gorngv, Meih mbuo daaih gapv zunv yie naaiv. Yie oix gorngv nqa'haav hingv meih mbuo oix buangh nyei sic. Yaakopv nyei dorn aac, meih mbuo daaih zunv muangx, daaih muangx meih nyei die, I^saa^laa^en, gorngv. Lu^mben aac, meih zoux yie nyei dorn-hlo. Meih se yie nyei qaqv. Yie benx domh mienh duqv daaih nyei dauh dauh dorn. Meih zoux domh gorx, yietc buoqv dorn. Meih gauh maaih mengh jiex. Meih yaac gauh henv. Meih beiv hnangv wuom-seix nor, ziouc maiv duqv zoux hlo, weic zuqc meih bueix meih nyei die nyei auv-dorn, bun die nyei coux maaih uix. Si^me^on caux Lewi zoux i muoz. Ninh mbuo nyei nzuqc ndaauv se zoux doqc nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo daav za'eix, yie maiv caux ninh mbuo caangh laangh. Ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, yie maiv caux ninh mbuo zoux doic, weic zuqc ninh mbuo qiex jiez daix mienh. Ninh mbuo cuei eix hngaqv ngongh gouv nyei domh luangc jaan dangx. Laaix ninh mbuo qiex jiez ciouv, ninh mbuo zuqc houv. Laaix qiex beqv hnyouv doqc, ninh mbuo zuqc zioux. Yie oix bun ninh mbuo nzaanx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung, yaac oix bun ninh mbuo zorpc jienv I^saa^laa^en Mienh yiem. Yu^ndaa aac, meih nyei muoz-doic oix ceng meih. Meih longc meih nyei buoz nanv jienv meih nyei win-wangv nyei jaang. Meih nyei muoz-doic oix gueic njiec ndau baaix meih. Yu^ndaa aac, meih se hnangv dauh sienh dorn nor. Yie nyei dorn aac, meih cuotv mingh ngaatc orv aengx nzuonx meih nyei dorngx. Meih mbaapv njiec aengx bueix njiec hnangv sienh gouv, hnangv sienh nyeiz nor. Haaix dauh haih gaamv haeqv ninh nyiev? Yu^ndaa oix yietc liuz nanv jienv hungh diex nyei biaav. Ninh gunv mienh nyei biaav-mbiaac zungv maiv leih ninh nyei i jieqv zaux mbu'ndongx. Zuov taux wuov diuh biaav-mbiaac nyei Ziouv daaih taux, maanc fingx mienh yaac muangx ninh nyei waac. Ninh nyei lorh gouv ninh ndoh jienv a'ngunc hmei, lorh dorn ndoh jienv gauh longx jiex nyei a'ngunc hmei nquaah. Ninh oix longc a'ngunc diuv nzox ninh nyei lui-houx, longc a'ngunc wuom siqv nyei hnangv nziaamv nor nzox ninh nyei luic-ndaauv. Weic hopv a'ngunc diuv ninh nyei m'zing siqv, weic ninh hopv ngongh nyorx ninh nyei nyaah yaac baeqc. Se^mbu^lun duqv yiem wuov koiv-hlen benx norm nzangc-bouc bun nzangv dingh. Ninh nyei gapv-jaaix mingh daux jienv Sai^ndorn Zingh. I^saa^kaa hnangv lorh nor henv, mbaapv njiec ninh nyei ba'gi yungh laanh mbu'ndongx. Ninh buatc ninh hitv nyei dorngx longx, wuov norm deic-bung kuh yiem. Ninh ziouc nyiex jienv ga'naaiv jutv-jutv nyei mingh, laengz zoux nouh bun mienh aapv zoux gong kouv. Ndaan oix baengh fim nyei siemv ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei fingx se yietc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ndaan oix benx diuh naang yiem wuov jauv, benx diuh naang-doqc yiem wuov jauv-hlen, nyorqv maaz nyei zaux, hoic geh maaz nyei mienh da'nziaaux faan ndortv ga'ndiev ndau mingh. Ziouv aac, yie zuov jienv meih njoux yie. Gaatc oix zuqc guanh janx-zaqc caangv, mv baac ninh daaux sin zunc jienv nitv jienv zaux-nqo mingh. Aa^se nyei deic-bung bungx zuoqc, ga'naaiv-zuangx longx, haih zoux duqv puix hungh diex nyanc. Napv^taa^li benx dauh njaih nyeiz bungx wuov lomc. Ninh njiec duqv dorn nzueic nyei. Yosepv se ziangh biouv camv nyei ndiangx-nquaah, se yiem wuom-zingv hlen ziangh biouv gitv nyei nquaah. Ninh nyei nquaah yaac yormc cuotv ga'nyiec ziqc laatc. Buonv juang-zinx nyei mienh daaih caux ninh mborqv jaax zoux doqc, buonv ninh, zoux hoic ninh. Mv baac ninh caangv dingc ninh nyei juang-zinx. Ninh nyei buoz yaac maaih qaqv henv weic Yaakopv nyei Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, weic goux ba'gi yungh nyei mienh, se I^saa^laa^en nyei la'bieiv. weic meih nyei die nyei Tin-Hungh, dongh tengx meih wuov dauh, yaac weic Nernh Jiex nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Ninh bun gu'nguaaic nyei fuqv, ga'ndiev ndau nyei fuqv, caux maaih saeng-kuv, caux duqv fu'jueiv nyei fuqv. Meih nyei die bun meih duqv nyei fuqv se gauh hlo jiex yietc liuz yiem nyei mbong duqv daaih nyei fuqv, se gauh hlo jiex yie nyei ong-taaix bun daaih nyei fuqv. Tov naaiv deix fuqv yiem Yosepv nyei m'nqorngv, yaac yiem zinh ndaangc leih ninh nyei muoz-doic wuov dauh nyei biorngh. Mben^yaa^min hnangv dauh hieh juv cei orv. Lungh ndorm nyanc ninh ngaatc daaih nyei orv. Lungh hmuangx bun nqoi ninh caangv daaih nyei ga'naaiv. Naaiv se I^saa^laa^en nyei 12 fingx, yaac ziux ninh mbuo nyei die buang nyei waac puix duqv ninh mbuo dauh dauh. Yaakopv guei seix. Yaakopv paaiv waac bun ninh nyei dorn mbuo, Yie aav lamh guei seix aqv. Oix zuqc dorh yie mingh caux yie nyei ong-taaix mbuo zangx jienv Hitv^tai Mienh, E^fo^lon nyei ndau, Makv^be^laa nyei mbaengx-kuotv. Naaiv deix ndau yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Mamle nyei dong bung maengx, se Apc^laa^ham tengx wuov dauh Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, maaiz wuov nzong ndau caux wuov norm mbaengx-kuotv zoux zouv-gemh. Apc^laa^ham caux ninh nyei auv, Saalaa, zangx wuov. I^sakc caux ninh nyei auv, Le^mbe^kaa, yaac zangx wuov. Yie yaac zangx Le^aa yiem wuov norm dorngx. Wuov nzong ndau caux mbaengx-kuotv tengx Hitv^tai Mienh maaiz daaih. Yaakopv paaiv waac mbuox liuz ninh nyei dorn mbuo, ninh bueix njiec coux ziouc dangx qiex guei seix mi'aqv.